деп шатқан көлден, көбірай жалғын белден, қобыла соққан желден. Таб бара суды, бара суды. 25 жыл делімнің баға шылды. Нұраған ширек қасыр тізгін ұстап, жер жаханға көрсеттік жаңа шүлгі. Елбасым еңбегімен ұлыс біткен бір тудың астында жүр жарасымды, жарасымды. Азаттыққа жет алмай жер бетінде алауыз талай ұлттар ала сұрды, ала сұрды. Біздер түнде жылжып, күнде өстік, ертектегі есейген баласынды, баласынды. Ай 25 жылда атқарып, ғасырлығы сабырмен бағындырды, дарашыңды. Тәуелсіздік өр рухты бабалардың ерлігіне берілген бағасынды, сынды. Кегараны шеген деген нұрағамның әлемге астанадай қала сүлгі, сүлгі. Ай алты қырдан атағымыз аспақ түгіл, алты құрлық таныдау, алашымдау ахайын.